Tulong tourist spot destinations ang ipapabisto kan lokal na gobyerno kan Ginubatan sa maabot na Marso ngunya na taon. Iniyan pigbiklad ni Ginubatan Mayor Paul Garcia. Sigun sa alkalde, nakapalaman ini sa Indang Tourism Task Force Exploration na piglunsar Oktubre kan nakaaging taon na may obhetong mapabaskog ang turismo kan banwaan kasabay ang pagtaunin importansya sa mga natatagong yaman kan sa indang lugar. Pigbubusulmi ang development or makadiscover kami ng bagong destinasyon dito sa Ginubatan, and also pigvivisit ninda mga hidden caves of our town. So continuous inda. Kumpuesto ang task force ng trasang explorers o personahes na responsable sa pagdiskubre kan mga lugar na may potensyal na maging tourist destination. Katuwang kan lokal na gobyerno ang MDRRMO, Bureau of Fire Protection Ginubatan, asin bukas man ini sa mga hikers na maawot magbali sa nasabing programa. Kabali sa tulong ipapabisto na lugar ang kuweba asin mga mountainous area kan banwaan. Ekspektaron ta po na magkakaigwa kitang new destination digdi sa Ginubatan. And then agad ko manggilayo ng suporta sa mga sa atin na namumuita na Ginubatan News na suportaran tayo de na ayo kita maswerte kita na kita rin sa ding location dito sa Banwang Ginubatan. Nagpapasalamat man si Garcia sa mga punong barangay sa Saindang Banwaan sa daing untok na pagtaunin suporta sa iyang programa. Sa ngunyan, pigahanda na sa nakan LGU Ginubatan ang mga rekisitos na isusumiter ninda sa Department of Tourism Bicol para sa legalidad kan ipapabistong tulong tourist destinations. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.